esithi cwaka izizwana bawegameni likaYesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ophilayo, ongamandla kuthi sakutyhafa endleleni. Sibiza kuwe Thixo wethu ekuseni, uNkulunkulu wethu enamandla kweli chibi lempiliso. Siyathandaza Thixo wethu for abantwana bakho bonke abazokhonza kweli bandla. Moya oyingcwele, sibeka Thixo wethu isandla sakho senceba phezu kwabo ngabanye. Ngeli xesha Thixo wethu we pray for umfundisi Sokobo, bawunamandla onke, whatever attack Thixo wethu ahlangene nayo, mphilise egameni likaYesu. Makathi Thixo wethu ezawujongwa unesi nogqirha ngeli xesha, kodwa isandla sakho sempiliso sibe siphezu kwakhe. Siyathandaza Thixo wethu onamandla onke, sikhalimela yonke imimoya ethi Thixo wethu sesikhona endlini yakho, si-athake ukugula. Moya oyingcwele unguThixo olulanyelwa nayimimoya, unguThixo olulanyelwa zizigaba. Nangeli xesha leThixo wethu lulamisa konke egameni nasegazini likaYesu. Siphilise emphefumlweni, enhliziyweni Thixo wethu nasemoyeni egameni likaKristu waseNazaretha. Amen. Ndibulisele bazalwane kumhlambo likaKristu, abefundisi, altar team, clergy spouse, Mamhlwathika, abazalwane bonke ngokugilds zabo. Amen. Nabakhi ke mose babandakanywa phaa kweza guilds. Amagosa, ndibulise ngokukhethekileyo namhlanje iJunior Church esizawuthi silibandla sinikele ukuze nengxowa yayo. Amen. Ngoba umzali olapha unomntwana phaa eJunior Church, noba umntwana wakho na-40 years ngowaphaa eJunior Church. So ngexesha elifanelekileyo sidibane nomabophule, singadibani nayo intloko seyimhlophe wey. Amen. Sikule cawa yesibini ye-Advent, bazalwane bam. Kule veki iphelileyo besiqala inkonzo ye-Advent, apho bekulayitwe ikhandlela lethemba ekuthiwa xa ibizwa yi-Prophecy Candle e-purple. Namhlanje silayita ikhandlela kwakhona eli-purple, elilikhandlela loxolo, a candle of peace, ebizwa ngokuba yi-Bethlehem Candle. Wena ke mntu ukhe waqala eSunday school, uyalazi elaculo lithi Bethlehem wena ukhulu apho sikhumbula ingcwele zethu uYohane noChad ongcwele. Asithi ke xa sibiza sithi uYohane noChad abangcwele, ngoba xa sele sibadibanisile they become one. Phambi koba siqale i-Patronal Festival, sizawuthatha nje imizuzu ibe mithathu sikhumbuzane ngehistory. Mhlawumbi abanye abayazi, mhlawumbi abanye bayilibele. Ngehistory yokuba kwakutheni ze eli bandla libe ne-name and surname. Amen. Abanye lo abayothi uthini ngokumfundisi. And uyazilaphi into uyithethayo ufika izolo. Hayi ndiyayazi bazalwane. Intsukaphi yokuba kutheni ngokweli bandla laba nguYohane noChad ongcwele. Amen. Sikhumbula ke ezo ngcwele zethu. Ngaxa
ngaxeshanye bazalwane sizokuthi Ebeneza Nkosi yamazulu. Kude kwalapha ukunye nathi. Unyaka wona ubumde kwabanye. Unyaka wona umfutshane kwabanye. Kodwa noko kunjalo uThixo usahleli enguThixo. We are invited ke namhlanje kule nkonzo nguYohane uMbhaptizi esithi guqukani. Njongoku akatsho nje kuthiwa uyamemeza. Uyabona ke umuntu omemezayo ukhwaza on top of his or her voice because urhalela wonke umuntu osesixekweni ayive lento ayimemezayo. So uthi ke ngoku uYohane namhlanje guqukani futhi kuthiwa uyamemelela ngokuba ubukumkani bamazulu busondele. Uzama ukuthi kuthi uYohane uYesu usafika bazalwane ezowusithantamisa ezowusicenga ukuba sihambe kakuhle endleleni ngoba kwi-second coming yakhe uzawubuya page 43 ezokugweba ihlabathi. Njengoku ezokuligweba ngobulungisa. So xa ezokugweba justly uYesu awuzuthi mna ndandipha amahlwempu, awuzuthi mna ndandisenza okulungileyo ngoba uzawuthi ndathi ndinkqonkqoza awandivulela. Ndathi ndilambile awandipha kudla. Uthi uzawuthi uYesu xa ebuya ezumgwebi esithi kuwe ndandinxaniwe awandipha amanzi ubuze wena into yoba kwakunini ngoko Nkosi. Athi uYesu ngela xesha ndandifika phaa kwakho ndingoyena umncinanana. Ngoba kuyacaca into yoba amaKrestu esingawo alindele uYesu onxiba isuti. Alindele uYesu ohamba ngeMercedes Benz. Ayimxakanga uYesu kuba angangayenzi loo nto. Kodwa uthi kulo mzekeliso athetha ngawo ngela xesha ndandilihlwempu ndilambile ndidinga ukudla awuzange undinike ukudla. Guqukani kuba ubukumkani bamazulu busondele. Uthi umbhali imbali ithi almost 30 years yayise idlulile since iziganeko ezenzeke kuchapter 2 apho uYesu simfumanisa ekuqaleni kokuzalwa kwakhe. Safumana izazi ezazivela eMpumalanga, siyazikhumbula? Zibuza uba uphi na lo uzelweyo ngoba sitheni sibone inkwenkwezi yakhe. Yile nto namhlanje le Sunday ibizwa ngokuba yiBethlehem Sunday in Advent ngoba kukhunjulwa enye yezinto zokuba izazi zazikhe kulo Matthew zakhangela inkwenkwezi engumkhombandlela. Yenye yezinto endihalela sizikhangele namhlanje ukuba yintoni sign onayo ebangela uqiniseka into yoba ulandela uYesu. Let alone coming to church, it's a bonus. Kodwa if you do not have a sign, uzawuphelela endleleni. And therefore, namhlanje sengungamcela uThixo and ask for a sign. Sithi zona izazi sibona inkwenkwezi. And ke ngoku, what do you do when the star sign is no longer there? Ngoba nabo akhe alahlekana sele beyolahlekela kuHerode nje beyobuza kuTshaba. Kungenxa yento babatheni balahlekene nesign. And therefore xa ilahlekile ke bazalwane isign usengayoyikhangela endaweni erongo.
iziganeko zokuba uHerode emveni koba wena mntwana kaThixo uyokunika utshaba i-information. Uthi ke ngokuHerode kubo emveni koba nimfumene ze nibuye nami nizondixelela kuba ndifuna uyonqula. The gist of what we are gathering for namhlanje kule ntetho endiyenzayo bazalwane bam kukuba ayibalulekanga sometimes into oyithethayo kodwa zizenzo ezibalulekileyo. Kuba noHerode ngomlomo uyakwazi ukuthi ze nibuye nizondixelela ukuba uzalelwe phi nam ndiyokumnqula kanti inhliziyo yona ngaphakathi ithi ndiyokumbulala. Ngoku ke umxholo kaYohane bazalwane umbhaptizi uthetha ngenguquko. Obu bukumkani ke bamazulu baqala mhla uYesu wayihlubaya ingubo yakhe yobukhosi wathatha ingubo yobucaka. Ingaba bakhona abantu abarhalela ukuba zizicaka kule nkonzo? Amen. Ngoba uthi uYesu lo ufuna ukuba mkhulu makasuka abe ngomncinane. Waba ngumuntu kuYesu phakathi kwabantu ethi iBhayibhile xa ithetha ngaye ulizwi waba yinyama. Njongoku wahlala phakathi kwabantu. Kweli xesha ke nathi esiphila kulo uYesu bazalwane bam ngoku sele phila ngaphakathi kwethu. Phila enhlizweni yakho Yesu, uphila enhlizweni yakho, phila enhlizweni yomuntu ngamnye. iBhayibhile ithi nguye obusayo, iBhayibhile ithi nguye olawulayo. Kodwa khazitshekishe into yoba kusavakala nokulawula kwakhe enhlizweni yakho. Khazitshekishe uba usabusa uYesu enhlizweni yakho. Khazitshekishe into yoba ingabe amazwi akho ayangqamana nezenzo zakho. Funa ukuthi ke kuthi bazalwane inguquko is too personal. Amen. Into yomuntu sisigqibo esithathwa ngumuntu ngamnye. Uthi uYohane guqukani kuba ubukumkani bamazulu utheni usondele. Idlule kulanto iyayithethwa nguYoshua ethi kumaSirayeli zinyuleleni namhla uThixo eniya kumkhonza. Athi ke ngoku mna nendlu yam siyawuthini? Siyawukhonza uYehova uThixo ophilayo. Kodwa when it comes to repentance bazalwane, i-repentance yeyomntu ngamnye. Ungayiqhubeli indlu yakho yonke, uyiqhubele enkonzweni, uyiqhubele enkosini, kodwa ukuba isigqibo umntu akasithathanga. That's why i-confirmation in the Anglican Church ingenziwa efaneni. Xa wonke umzali ufuna ukonfenyela umntana to tick the box. And confirmation is not to tick the box. Confirmation is for ukuba umntu aziqiqele athi I want to follow in the footsteps of Jesus Christ kule nkolo. So ungangxama unomntana ongekakonfenywa, relax. Because repentance is personal. Ngamanye amaxesha ke ayibonakali inguquko with naked eye, which is lamehlo sinawo mabili. Ibonakala ngamehlo akwamoya. Nangoku ukuba uguquke ekucaphukeni sinyama sezininzi inguquko umuntu uguquke entweni ethile nethila ndithi that's why ndisithi personal. Ngoba ukuba mna ndiguquke ekuthini ndicaphuke msinyane wena ikhona lento uguquka kuyo. A practical example ukuba uguquka ekuthinini ube ngumuntu ocaphuka msinya futhi ube sure ukuba ndoyiselwe ekucaphukeni msinya, ndoyiselwe ekungaxolelini, as we are in a Sunday of peace, ndoyiselwe ndiyakwazi ngoku ukuba ndithi ndimxolele for the sanity and my peace. Kodwa akuthesto ngendawo
ndipresente apha phambi kwakho iscenario. Amen. Ngoba yena ungumchasi Kristu. Eyipresentela ukuba ufuna ukuqinisekisa into yoba le nto uyithethayo uyayenzana. Ngoba ukuthetha ayikokwenza. Xa kanye kunjalo ke bazalwane bam, ndifuna ukuthi kuwe ungavumi ukubuyiselwa zizinto kwaFaro. Psalm 139 verse 14, ndiyabulela kuwe ngenxa enokuba ndenziwe ngokoyikekayo nangokubalulekileyo. Xa uSathane efuna ukukukhumbuza ngezolo lakho, when the scenarios are presented ezirhalela ukuvusa umuntu omdala, imandi ngesingesi, khumbula wena ukuba you are fearfully and wonderfully made. And therefore, ndiyakucebisa mzalwane wami, ungavumi ngawe. Uzile ke uYesu bazalwane njengesicaka phakathi kwethu, bese nditshilo ndathi uyokuya kwakhona njengomgwebi ezokuligweba ihlabathi ngobulungisa ukuze ke wena ungagwetywa. Ukuze ungagwetywa. 1 John chapter 2 verse 5. Ke othi aligcine okwenyaniso uthando lukaThixo lugqibelele kulowo. And ke sazi ngalonto ukuba sikuye. Amen. Ngokuba uthando lwakhe luthini? Lugqibelele kuthi. And uthando lukaThixo xa lugqibelele kuthi, Nkosi yami asilibuzwa kodwa luyabonakala ebantwini. Signs of true repentance. Thanda ummelwane wakho bese sithini apha ngobe sizawuthandaza. uYesu wathi, thanda inkosi yakho uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, phefumulo wakho wonke nengqondo yakho yonke. Ithini xa idlula? Lo ngoqala nomkhulu umthetho. Thanda bani? Ummelwane wakho njengoko uzithanda ngakho. Ingaba siyakwazi ukufikelela apha? uYohane ke wayilungiselela indlela for uYesu ukuze nabantu bamlungiselele bamamkele. Akukho nto ibaluleke ngathi kukwamkela uYesu bazalwane. Akukho nto ibaluleke ngathi kukuvulela uYesu ispace enhlizweni yakho. Uthi ndiyamngena ndidle ndihlale kunye nawe. Abantu abangamaziyo uYesu ngokwale nguquko ememezwa nguYohane umbhaptizi fanele bamazi ngathi esithi siguqukile. Demonstrating ke bazalwane eyona nto singayo ngehambo yethu, nothi ngokuthetha kwethu. Singayenzi be straight indlela ngeconduct yethu. Sivale imiqobo enokwenza abantu bangezi kuYesu. Singayivala imiqobo yokuthintela aba bangaphakathi ukuze bangabi saphumela ngaphandle ngoba kuyabanda ngaphandle bazalwane. uYohane umbhaptizi ke ubiza abantu not only ngamazwi omlomo or rituals. Amen. Ngoba kuba khona sometimes ukungambamba uYesu waseNazarethe kodwa sikubamba amasiko nezithethe zecawa. uYohane apho umbhaptizi akathethi nje ngamazwi omlomo, akathethi nje ngokubamba nokugcina rituals, kodwa uthetha ngokuba the true repentance bazalwane comes from within. Futhi nawe uyayiva xa seluguqukile. Ibehavior yakho, ukucinga kwakho, ukuthetha kwakho nokwenza kwakho, nezinto ebekufanele uba uyazenza kodwa wazenza. Remember when you meet with Christ uba nomoya wokwehlula. Discernment spirit akuthuma uThixo ungayi tu ngenxa yentoba indlebe zakho uzenze zalukhuni.
evangeli ebeyifunda umfundisi uJames kulindeleke iziqhamo that matches the repentance. So umuntu makazigade uba ifruits zakhe, amen, ziyangqamana na nenguquko. And therefore ukuba ukhe waphawula ukuba iziqhamo zam azingqamani nenguquko, jika. Ngoba kuyamemezwa namhlanje uqukani kuba ubukumkani bamazulu busondele. uThixo ke bazalwane ujonga ngapha kwamazwi ethu. Ujonga ngapha kwamazwi ethu. Ngoba usazi kahle uThixo. Usazi naxa sikhala singakhali. Amen. uThixo usazi kahle. iBhayibhile ithi iqualify ithi wazi inani lenwele zethu. Shomna nesithanda sakho singazama ukubala inani lenwele zakho uyawutshancama. Kodwa sinoThixo ekuthiwa wazi inani lenwele zethu. That means wazi izinto ezingaphakathi enhlizweni yethu. Thixo ke ujonga beyond amazwi ethu, beyond our religious activities. Enye yazo ilesinayo namhlanje Patronal Festival. Apho sicaca khona ukuba siyenza ngoba sitikisha ibox na okanye siyenza ngoba sisithi Thixo kunene uze walunga empilweni yami. Endulunge walunga nemali yami. Hallelujah. Ujonga beyond our religious activities. Change color from purple to white because it is nantoni sinengcwele. What does that mean to you? Amen. Ujonga ukuba ihambo yethu iyangqamelana nanentetho zethu. Manje ngiyigcinile sakhe lento. Uzowucengana masizame manje bazalwane. Masizame, my dear brothers and sisters. Ixesha aliselide abuye uYesu. Ndiphinde ndigxininise uba ii-actions zethu mazingqamane namazwi ethu. Bathi ke amaXhosa xa bethetha andizukuyiqualifya le nto kodwa siyawazi namazwi. Kukho abantu abadalwe banomlomo mandi. Amen. Nokuba umuntu angajikela kweyiphini kona ube wathetha njena uthi ndimamele. Umlomo manje ke bazalwane uhamba nezenzo. Amazwi akho afanele angqamane nezenzo zakho. Masiguquke manje ngokuba ubukumkani bamazulu busondele. Sikhumbule uMatthew chapter 7 verse 21 uthi asinguye wonke umuntu othi Nkosi Nkosi oyakungena ebukumkanini bamazulu. Kodwa only abo benza intando kaBawo osezulwini. Amen. Sichekishe mzalwane. Nami ngiyasichekisha. Ukuba ndenza intando kaThixo okanye ndenza intando yabantu. Ndenza intando kaThixo okanye ndenza intando yecawa. Uba ndizitshekishile ke ndafumanisa ukuba andikafikeleli ekwenzeni intando kaThixo, umcela uThixo uthi Nkosi andifuni ukuba kulo Matthew chapter 7 verse 21 othi asinguye wonke umuntu othi Nkosi Nkosi oyakungena ebukumkanini bamazulu. Kubuya memeza uYohane uthi guqukani ngokuba ubukumkani bamazulu busondele. Njengabantu ke abalandela uYohane noChadi ongcwele. uChadi bazalwane wayesaziwa engubishop ngehumility. Akazange athi ngenxa yento ba enguye umuntu ophatha staff intonga yakhe ayisebenzisele ukuchuchisa abantu. Kodwa he was humble. Sengake singalandela emanyathelweni nathi sicele kuThixo ihumility kwi-season and out of season. uChadi lo esimlandelayo was a person of simplicity. And bana mosandikwazi ukwazi. That's teaching.
ngobomi bakho while ulandela ingcwele. That was simple. I'm sure uCharles zazisithi ingxaki xa ziziswa kuye edeskeni yakhe as the bishop avele akhangele yona ndlela ethambileyo yokusombulula ingxaki without cracking his skull. And therefore ndiyalicenga bazalwane, when those challenges are presented in your life, landele emanyathelweni kaCharles, be simple. uCharles lo esimlandelayo wayezinikele ebantwini bakhe abakhokelayo. Sengasingazinikela bazalwane omnye komnye ukuze sakheke sisenkosini. Angabikho umuntu orhalela ukuphumela ngaphandle selefikile in the family of Christ. Sithini xa sigqiba ubhaptiza sikhwaza apha silibandla sisithi emntwini wamkelekile. The rest is history ngoba siyazi xa siyijonge kuprayer. Until siyityele ncwadi eyiBhayibhile neprayer book yethu bazalwane zizawumane sigquduze endleleni. Kodwa when we put meaning into these things esizenzayo ngeke kubekho omnye umzalwane obethekisa omnye umzalwane. Ibandla, which is the early church in England, lashapwa nguye uCharles ngomzekelo wobuqaka bakhe as a servant leader. Are you willing to be a servant leader? Okanye ufuna nje uviwe ngawe wedwa? uYohane ke bazalwane lo esimlandelayo ithi he was a person of love. Thanda ummelwane wakho njengoko utheni uzithanda ngakho. Love, the language of love bazalwane, has to live within us. Into ekufanele uba siphila ngayo singamaKrestu ayibuzwa, because you also forgive a person that you love. Loyalty. Ziphi loyalties zakho? Amen. Amandla akho wakuphelela phi? Amen. Xa kusetyenzwa phaa emakhaya, kanti xa kusetyenzwa apha endlini kaThixo, you are nowhere to be found. Where are our loyalties, bazalwane? Ukuba loyalties zethu zisecaweni, masitshintshe umnatha siwuphose kwelinye icala, kodwa loyalties zethu zibe kuYesu. uYohane bazalwane kuthiwa he was a man of friendship. Amen. Abantu kweli xesha siphila kulo bayoyikana to call each other friends. Ngoba into ye-friendship has become into to backstab one another. Kodwa there are true friendships bazalwane. Zakhiwa kanjani true friendships? By praying for one another. Trust me, ukuba i-friendship yethu yakhelwe kwizinto zehlabathi izawuphelela kwizinto zehlabathi. Kodwa ukuba i-friendship yethu yakhelwe phezu kwesiseko esinguYesu, uyawuthi noba ungabheke eAmerica ngomso, emoyeni wakho uve xa umhlobo wakho engamanga kakuhle. So sengasingakho izihlobo ezinjalo bazalwane, izihlobo ezizawubambana kwela kwamoya, athi umuntu ephelelwe bubuthongo ebusuku, kodwa kube khona ohleliyo othi egameni likaYesu ndithumela umthandazo endaweni ethile. True friends bazalwane ezaziyo into yoba noba ndingangamfumani efowunini, kodwa this holding me in his or her dear heart. Thixo woxolo ke uThixo wothando senga angasinceda kule nkonzo sisaqhuba
nokuba uThixo esinceda sisamemezelwa nguYohane namhlanje esithi guqukani ngokuba ubukumkani bamazulu busondele. Zonke ke zinto zidwelisiwe phaya kuRomans chapter 15 xa ujonga uverse 12 athi kananjalo uIsaya uthi liyakubakho ihlumelo likaYese. Khawube lihlumelo mani lezinto ezinhle. Khawube lihlumelo lezinto ezilungileyo. And therefore, bazalwane, we are called into a repentance namhlanje. We are called into repentance eyenene neyenyaniso egameni likaKristu.